To są normalnie. O, nie ma. Ja. Hala. Romuald Rubinowicz. Dzisiaj przyjeżdża do mnie firma z Rzeszowa, Remet, CMC, no przywozi do testu rębak. Będziemy próbować, no jestem ciekawy tej maszyny, jak ona się sprawuje, jak tnie te konary, właśnie oto już prawdopodobnie samochód już jest tuż. Dzień dobry, panie Romku. Dzień dobry. Witam, bardzo mi miło. Mnie również. Przywiozłem panu rębaka. No dziękuję bardzo, ciekawy jest tutaj maszyny. Gdzie to będziemy ściągać? Gdzieś tutaj na miejscu? Tutaj na podwórku, tu. Później ciągniczkiem sobie podjedziemy, Tak, tak? podjadę, to już tam. O, jak to ładnie. Jest maszyna. Mamy tutaj wszystko, tak. Wałeczek idzie tutaj do maszyny. Kawał wałka, dobra. Tu jeszcze to by... On tym sprzęgłem idzie na maszynę chyba, czy na ciągnik tym sprzęgłem? Sprzęg, bo te cierne idzie do rębaka. Do rębaka, tak. Tak, bo jakby coś się miało dziać, to pierwsze zawsze zareaguje przy rębaku. Rozumiem, tak. Bo widzę, że to jest sprzęgło właśnie. Stop, bo pójdzie. No to dobrze jest, tylko wyciągnijmy go tak i obkręcimy go w tą stronę później. Dobra, jeszcze troszkę. No jeszcze troszeczkę. Tak? Ja go tutaj opuszczę. Dziękuję. To tak, jeśli chodzi o rębak, Tak. jest to rębak walcowy. Tak, To tak, maksymalna średnica cięcia to jest do 14 cm, świeże, miękkie drzewo. tak. Suche, twarde, tak, do 11 cm. Jeśli chodzi o materiał, co z niego wylatuje po cięciu, to tak średnio tak około 20 cm. O, to dość długie. Długość cięcia. To dość długie. Tak. Można sobie od razu zaczepić workownicę, tutaj w tym miejscu. Tak. Wtedy można sobie od razu ten materiał workować, to wtedy jest lepiej nawet suszyć, jeżeli będzie pan ciął świeże drzewo. Tak. Z tej strony mamy też zamontowane koło zamachowe. Tutaj, około 40 kg. To też wtedy lepsza praca jest nawet na ciągnik, nie ma tych takich szarpnięć. Tak. Wyrównuje to obroty w ciągniku. No i też ciągnik powinien mniej ropy spalić. Lżejsza praca powinna być. Tutaj jest ten wsad, co wrzucamy Tak. gałęzie. Tak, właśnie widzę, że on jest. Troszkę trzeba sobie poluzować. Rozumiem. Opuszczamy. Tak. No tak, i tam są noże. Tak, tam jest 6 noży właśnie. Bo mamy też dostępną jeszcze wersję z 8 noży. To w sumie tam materiał po cięciu jest troszkę krótszy, nie? Krótszy, no Tak wtedy od 10 do 15 cm. No bo samo 6. Tylko ta różnica. 6 noży, no nie to 6. Tak, 6 noży. No wtedy te klocki są takie dłuższe, jak tam bierzemy po rąbaniu. No i lepiej sną. A przewód? Przewód to jest, jeżeli ciągnik ma zabezpieczenie elektryczne, że można odłączyć wałek, nie? Tutaj mamy taką żółtą rączkę, że w każdej chwili można zatrzymać wałek w ciągniku, że nie będzie już tam kręcił, nie? Tak. No maszyna ładna. Ja pan tak przy tym ciągniku, no nie o tak sobie tam zrobi kółeczko. Dobra. To są normalnie 2 trójkąty. Na 2 trójkątach są zamocowane stalowe noże na śrubę imbusa, o ile widzę, tak, na imbus. Zaklejone są folią, no wiadomo, folię to zedrzemy, no nie? Czy drzewo ma zerwać? No niby to proste urządzenie, no musi być tu mocna stalowa płyta, tu musi być gruba, no jak widać, o, tu jest gdzieś płyta 16, a może lepiej, może i 18 mm. Stalowa płyta jest, 2 wałki sprzęgnięte, które ciągną noże. No ładnie. Oj, ręką dam radę pokręcić. Myślałem, że nie ruszę, a jednak idzie ręką ruszyć wałek. Myślałem, że takie przełożenie, że dam radę wałkiem obrócić. Co dam, panie Romku? Wałek.
Mówię, dałem rady wałkiem obrócić, myślałem, że nie dam rady. To Bo jednak tutaj jest właśnie przełożenie na trybach, także wszystko to leciutko chodzi. Jeszcze No. z tej strony właśnie co wspominałem o tym kole, jak już raz zakręci, to te koło już później pomaga, że Tak. samo sobie ciągnie, nie? zamachowe, no. Tak, taka No ja- przeciwwaga. No jest, ja rozumiem, co to jest koło. Ja tam w podwórku mam młot mechaniczny, tam jest koło, 100 kilo jest koło zamachowe. No to 100 kg to już daje. Daje, no Daje tam przewagę. mały silnik ciągnie, 2,2 kW ciągnie, a młot sam waży tam coś 96 kilo, ten, który, no młot po prostu, młot. Wiem, no. No fajna maszyna, fajna. Tutaj mamy osłonę właśnie pod wałek, nie? Tak, Żeby tak. wszystko zakryć, zabezpieczyć, żeby tam Tak, w tak, razie coś to tak. nic tam Tak. nie wciągnęło, czy... No rama ze standardowym podpięciem, nie? Jak pod każdą maszynę rolniczą. Tak. Także ciękno. Tak, 3-punktowy układ zawieszania, no Tak musi jest. pasować. No nawet by było na zawieszenie, jak to kiedyś były te ciągniki, co miały Znaczy takie to jest, cieńsze jabłka. tak, dla mniejszych ciągników tam tych rolniczych czy sadowniczych, nie? Tak. Także do każdego ciągnika przystosowane. Tak. Chociaż taki mniejszy ciągniczek akurat z tym modelem to by sobie nie Nie, poradził, bo nie. mamy mniejsze modele, co można sobie Nie, bo tam to- dobrać odpowiednio do swojego ciągnika, nie? Albo do grubości gałęzi, jak ktoś tam nie patrzy No na tu ciągnik. słyszałem, że tu jest minimum 45 koni zapotrzebowanie. Od Tak, minimum 45 45 koni do 80 koni do to 80. maksymalnie. Do 80. Chociaż tutaj te koła jak jest założone, to tam ciągnik może być troszkę słabszy, bo ono tam dużo pomoże. No jak się rozbuja, to idzie, no nie? Tak. No widać, wszystko jasno. No. Uwaga na wałek przekaźnika, tak, wał, maksymalne obroty, WOM Tak, 540. na no. momie. No i oczywiście Obowią- obowiązek smarowania. Obowiązek smarowania. Tak, Gdzieś tam, trzeba dbać tutaj o te tryby. gdzieś, aha, Tu tam. mamy kalamitkę, co sobie smarujemy Aha. i to później rozprowadza ten cały smar po tych trybach. I ona Nie? jest nasmarowana, czy W nasmarowana? tej chwili są nasmarowane, tak. U nas Bo jak nie, przyjdą, to są mam nasmarowane. towotnicy, zaraz pchamy. Nie, nie nasmarowane. trzeba. Wszystko jest nasmarowane. Gotowe Nasmarowane. do pracy. No co, podpinać ciągnik i jedziemy. Tak. Niech pan pali ciągnik, będziemy zakładać i... No i jest hak na przyczepę można zapiąć, która będzie zbierać Tak, ten, bo jest hak na przyczepkę, to jest w standardzie. Tak, Dodatkowo u nas można sobie zamówić haki te stworzniowe, nie? aha, Pod przyczepę. rozumiem. Mamy też ten model z taśmociągiem, nie? Że można też od razu wyrzucać na przyczepę. Tak, dobra, próbujemy. No, tak jak idzie. Jeszcze troszkę do tyłu. Dobra, będzie. Ja pocznę cięgło, popuszczę może. Ja nie, bocz. Jest. Wszystko dobrze. Dobrze, jest. Odkręcimy tylko ten wierzch, założymy wałek i później zakręcimy ją z powrotem. 13 jest, Tutaj mamy tylko trzy śrubki do a to odkręcenia. ale to wtedy starczy. O, Tutaj na tym wałku, na sprzęgle, Ja ma pan skąd- takie dwie śruby zabezpieczające. Jest to model dedykowany do ciągników tak minimum od 45 koni, maksymalnie do 80. Jeżeli ktoś tam ma troszkę słabszy ciągnik, no to można sobie tak jak w tym modelu założyć koło zamachowe, wtedy to wspomaga pracę ciągnika. Przy takich suchszych czy jakichś tam sękatych gałęziach nie ma tych szarpnięć na wałku, jest płynniejsza praca. Generalnie to ten rębak pasuje do wszystkich ciągników. Jest klasyczne podłączenie 3-punktowe. Zakładamy swój wałek, najlepiej ze sprzęgłem, żeby było zabezpieczenie. To wtedy się nic nie stanie ani w rębaku, ani w ciągniku. Już idę, panie Rąku, bo to trzeba trafić ja wiem, a tu przeszkadza trochę ciągnik, no już. Już jest. Trafiło, I zobaczę dobra? tak troszkę pod skosem. Tak. To mamy wszystko z grubsza podłączone, możemy jechać. No możemy jechać. Wiadomo, pojedziemy w pole. Pojedziemy w pole, tam mam taki nieużytek, który chcę przywrócić do uprawy. Jest robota na rębak. Wyciąłem tam parę ładnych krzaków. Ja przy tym pracuję ładnych parę lat, bo parę lat temu wcześniej tam nad rowem rosły ogromne wierzby, które wyciąłem, krzaki wyciąłem. Teraz to już są resztki, ale jeszcze jest robota na rębak, jest konkretna. Panie Mariuszu, co to jest za kosz? Wie pan co, to jest workownica dodawana w standardzie do rębaka. Możemy ją tutaj w tym miejscu zakręcić, co wylatuje materiał już pocięty. Tak. Zakładamy sobie worki raszlowe, jak jest świeże, miękkie drzewo, to od razu składujemy do worka i później można to gdzieś złożyć sobie i to wszystko panu przesnie, nie? Rozumiem. Ale to nam w polu jest niepotrzebne. Ja wezmę tylko szpadel, w razie trzeba będzie odgarnąć, no to będziesz czym odgarnąć, żeby nie odgarniać rękowa, prawda? Pewnie, może i na ziemię lecieć, to nie przeszkadza, to jak Ale- panu pasuje. No to wiadomo o co chodzi. Ciepło, jest pięknie ciepło.
sobie tak zajechać, żebyśmy mieli bliżej, nie? Nawet możemy podjechać co do przodu i o tutaj tyłem cofnąć. No i dobra. I akurat mamy tutaj ten start, co będziemy wrzucać z tej strony, także wszystko się zgadza. Jeszcze można go postawić, no będzie stał na ziemi. Nie no, myślę, że jest ok. Akurat będzie fajnie wrzucać od razu do środka. Zaraz, cholera, one są dość długie. To nie przeszkadza. Najpierw wie pan, co trzeba zrobić? No. Tą drobnicę tutaj, tego nie ruszę, ja to spalę. Tylko tą, co tak bezładnie, bo tu wiatr mi rozwali. O to! No nic. Ja się przestawię i puścimy te. Dobra, no to niech się pan przestawi. Żeby się zabrać, to wszystko trzeba przygotować. Dobra. To tutaj go gdzieś postawimy, czy tu w tym miejscu? Postawimy go tu i te trochę się przeniesie. Bo Dobra. tam jest gro, to jest tam roboty, no nie? Bo widzi pan, No. jaka kupa i grubych. Widzę, no. Ale żeby jakoś... A to tam to szybko pójdzie, to nie wiem, przez 15 minut nam zejdzie. No dobra. Proszę pana, w jednym kierunku to lepiej brać, no nie? No, pewnie. Lepiej grubszym końcem od razu Tak, wrzucać. oczywiście. A mówili, że przyjadę i będę leżał. A to niestety. Ratunku! Kamerzysta wpadł pod gałęzie. Włączam maszynę. Nie trzeba więcej obrotów, bo to nie są takie grube gałęzie, to spokojnie sobie Nie poradzi. trzeba większy? Nie. Wystarczy. To co? Wrzucamy pierwszą. Rzucamy. Trzeba wziąć gałąź i wsunąć tylko tak, żeby noże złapały. Jak noże złapią, to już gałąź sama sobie poleci. Szkoda, że nie wziąć. O, nie powiem. Dobra, tam sobie troszkę trzeba odgarnąć. No i dobra. O, Jest dużo Dobra cienkiej jest. gałęzi, to trzeba trochę ogarnąć, bo to się stroszy wszystko, nie? dobrze. Dobrze idzie, bardzo dobrze. Tu będzie lepiej, bo tu jest równo ułożony stos, a tam było bezładnie. Teraz wrzucę gałąź, rębak będzie ją sobie sam pobierał i w pewnym momencie złapię gałąź i cofnę ją do tyłu do siebie, żeby pokazać, że nie ma możliwości, żeby rębak wciągnął, żeby nas nie wciągnął. Proszę. Jeżeli coś widzimy, że coś by się działo, czy jakaś niebezpieczna sytuacja mogłaby się stać, możemy gałąź w każdym momencie cofnąć do tyłu. Tutaj w rybaku walczałem właśnie do siebie, że nie potrzebuje on takich dużych obrotów. Gałęzie sobie same lecą. Wiadomo, ludzi tylko do roboty i robota idzie. Jeśli chodzi o drogowe, to tam bardziej są preferowane rębaki tarczowe lub bębnowe, które rozrabniają materiał na taką drobnicę. Bo wiadomo, jak tam drogowcy czyszczą, to oni tego później nie zbierają, tylko wszystko zostawiają, żeby sobie tam zgniło, tam sypią do rowów czy coś. Takie rębaki też mamy w ofercie u siebie na firmie. Wszystko jest, można sobie pooglądać, tam posprawdzać ceny, przypozna się ze specyfikacją rębaków na stronie Rębaki24. Sam osobiście mam takiego rębaka walcowego, model 120. To co, panie Romku, bierzemy zaraz za to. Bierzemy, tylko wie pan, taka uwaga, bierzmy to, co bierze na górze, żeby nie wyciągać z dołu. Widać, który leży na górze, ten bierzemy. Bo z dołu będzie ciężko nam wyrywać, bo one są długie, no nie? Dobra. Dobra. Okej.
powiedzieć. Może mój, a może nie. Bo tu może być różny. To chłopak czy dziewczyna? Tego się nie wie. Do tego to ornitolodzy to i tam chyba bez złapania ptaka to by nie rozpoznał. Czy to jest bocian, czy bocianica. Co bocian? Normalny. Kwiecień bociany są. Bociuś chodzi, bociuś. O, jaki dumny bociuś. No, tam to znajdzie, w darni znajdzie robaka, bo to jest świeżo stalerzowane. O, piórka czyści. Ostatnie gałęzie? Tak, ostatnie. No, panie Romku, z 15 minut nam zeszło. No może kapkę dłużej, ale Może. nie pomyliłem się. Może. Ja tam nie patrzyłem na zegarek. Szkoda, że nie patrzyłem na zegarek. Która teraz jest? Teraz jest 12:24. 12:24. No, może się pan nie pomylił. No, może koło 20. Bez rębaka by było ciężko, bo trzeba by było te drobne okrzysywać, albo wszystkie, ale palić takie długie też jest źle. Jakbym miał to wyrobić siekierą, to żarłoby mi czasu dużo. Dlatego, że ja tu generalnie to ciąłem dopiłą spalinową. No i też tutaj popracowałem raz pół dnia. No i wczoraj jeszcze tu wieczorem porobiłem. Były bardzo długie, miały ponad 4 metry wysokości. Także bez rybaka to by się dużo napiekli. No ta maszyna dużo mi usprawniła. Dobra maszyna, wydajna. Podobno jest do grubszych niż te nawet, no bo takie można by było ciąć z powodzeniem, no nie? I grubsze, prawda? Można by było ciąć takie? Tak, proszę pana. To spokojnie tutaj można wrzucać do 14 cm średnicy, także no tak, z tym on to nie ma, spokojnie sobie on tu poradził. masz 10 w końcu, najwięcej nie ma, 8, 9. To w tym, co tutaj widzę, to wszystko można było śmiało wrzucić. Aha, no Nie, tak. rębak by z tym nie miał problemu. No ale to już jak jest wyrobione, to szkoda. To wyschnie to nawet dzieciakom na ognisko. Panie Romku, jeszcze tutaj tylko panu coś pokażę, Tak, bo na przykład ten rębak, tak, takie cienkie gałęzie, to on ponacina tak. i ich nie przetnie, bo to wszystko jest świeże, jest nacięte, a Tak. generalnie to one właśnie do takich grubszych gałęzi, Tak, no takie co nadają się od razu później do spalenia, nie? No Bo tak. znowu tutaj te gałęzie się nastroszą i je później nawet ciężko by było do pieca wrzucić, nie, nie? oczywiście do pieca one się nie nadają. To tylko spalić na ognisku. Także dużo mniej gałęzi zostało, to Tak, wszystko jest ścięte, Oczywiście, objętościowo mniej teraz zajmuje. oczywiście, że tak. Tak, bo to była nastroszona kupa wielka, no i Panie Romku, robota wykonana, możemy teraz jechać z powrotem, tam mamy, pan ma przygotowane, tak? Grubsze jakieś gałęzie? mam grubsze No gałęzie. to jeszcze zobaczymy z grubszymi. Tak, tam mam takie bez tej drobnicy, bez drobnicy mam. Tak. To są folie z maszyny, to nic. To się da temu radę. Żeby wiatr tego nie roznosił. Dobra, jedziemy. Jedziemy na drugą stronę. Tam mam grube konary pod rębak. Takie bez drobnych gałęzi. Trzeba było najlepiej objechać chyba, tak żeby się ustawić w tą stronę, nie? Dobrze. Tak, to dobrze, no tutaj pan podjedzie, akurat tutaj tworzymy ten wsad na gałęzie i od razu będziemy wrzucać. Dom won do schnięcia. Powiem panu ciekawostkę. Dom musi schnąć 4-5 lat. Inaczej piec kopci, smoli. Tak, zabije Pomimo, piec, że nie? suchy, jednego lata na przykład będzie suchy na pieprz wysuszony. To też jest dom. No. Won go na bok go, won. Idę teraz po workownicę, wezmę parę worków, podepniemy pod rębaka i będziemy składować ten materiał do worków. O, mamy workownicę, worki i założymy. Dobra, worek mamy założony. Wie pan co, najlepiej jako takie gałęzie mamy trochę grubsze,
i one są fajnie okrzesane, to najlepiej sobie wziąć jedną, nie podchodzić blisko, tylko można wrzucić z dalsza, nie? Żeby tam nie podchodzić, bo to będzie, żeby nie uderzyło. No i o, wrzucamy i poszło. Rozumiem. No elegancko. Można. Dobra, chwilkę przerwy. Dobra, może lecieć na ziemię. Dobra jest. No, test maszyny. I co, panie Romku, ładnie pocięło. Ładnie, nawet poupało. O, to niektóre właśnie jak świeże to od razu rozłupie samo z siebie. Ale właśnie tak jak panu przed tym mówiłem, to jest do takich grubszych gałęzi. On się idealnie nadaje. Tak, gotowe do pieca. Tak jak widać na przykładzie tego klocka, są dwa wałki, na każdym wałku są zamontowane noże. Z góry i z dołu idzie nóż, ucina tutaj w tym momencie mniej więcej na środku i kolejna para leci i sobie pociąga i gałąź idzie sama. Elegancko. No panie Romku, to robotę zrobiliśmy. Elegancko, elegancko. No, tak jak tutaj widać, można sobie od razu do worków wrzucać, także to będzie sobie schło, jak jest świeże, albo można sobie tak jak tutaj na pryzmę rzucać. Tak, takie coś to najlepiej rozrzucić na kupę i na wolnym powietrzu niech to schnie. Tak jak drzewo, porąbanie. Tak, krótko porąbane, tak, to wiadomo, że powietrze przychodzi, to będzie schło. Tak. Elegancko. To Rębak egzamin zdał. Super, super. No dobra maszyna, wydajna, jak to się mówi, przez parę godzin to ładną kupę drzewa można przepuścić. Widać, Ludzi widać. trzeba do roboty. Tak, bo tylko w ludzi. pojedynkę to by długo szło. Tak, no ktoś, żeby odgarniał tutaj, prawda? No i przynajmniej jakby jeden był do podawania, a drugi do odgarniania, to już by robota szła. No bo stanąć przy kupie drzewa, jakby drzewo, konary były grube, równo złożone, no to jeden człowiek może też bez przerwy podawać, prawda? Tak. A tu maszyna się nie męczy. Dobra maszyna, mocna maszyna, no nie myślałem, że aż takie grube rąbie. Bo to naprawdę ładna średnica. I do pieca klocek w sam raz. Tak, klocek w sam raz. Trzeba się liczyć z tym, że brzoza jest twardym drewnem. Osika surowa jest o wiele bardziej miętka jest niż brzoza. Brzoza jest twarda. No a tu sobie widać z tym elegancko radzi. Okej. Oceniam maszynę bardzo dobrze. Cieszę się. Drodzy internauci, jakbyście chcieli kupić tę maszynę, to zapraszam Was do sklepu rembaki24.pl, a jak użyjecie kodu zaklinacz 100, automatycznie dostajecie 100 zł zniżki. Dotyczy to wszystkich naszych maszyn powyżej 2500 zł, także tych już przecenionych. Zapraszam na naszą stronę rembaki24.pl. Produkt polski. Drodzy internauci, to jest siekiera mojego projektu, odkuta przez dębową kuźnię. Możecie ją nabyć w internecie. Romek Zaklinacz Byków. Drodzy internauci, zapraszam Was do wspierania kanału przez Patronite'a. Romek Zaklinacz Byków. Serdecznie pozdrawiam Dariusza Zembalę, Jacka Wolfa, Kacpra Rogoza, Arkadiusza Malewicza, Szymona Zająca, Jakuba Golana, Dawida Kosiorka oraz Franciszka Jabłońskiego. I dziękuję za wsparcie kanału Romek Zaklinacz Byków.